Buat teman-teman yang sedang mencari baju batik korpri, sedang bingung mau beli di mana, cari kemana, ini saya ada baju batik korpri yang recommended banget. Bahannya halus, lembut, adem dipakai, menyerap keringat. Ini model terbaru, sudah full puring. Pokoknya ini bagus banget, recommended. Saya juga pakai ke kantor, teman-teman saya juga banyak yang suka. Mereka banyak yang beli. Harganya cuma 150 ribuan saja. Silakan bisa CO di Keranjang Kuning.